Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
picnic kalai ohi sai hanjana yo borok ni kamsak laibani mari ki becce yang payang laibong apa tabu jumpai lainnya nikai puila celano ya free di ani logi sari do ang minum sari nono ani bai thangni thik nei yasakha te ani bebak tongmani bak sakhe man thaini logi song snamkha abono ani hamjakmani muituni mari khlaiei ang nono o yastemno kanriwei riwo kanridi kanribai norok chibelai जों किसा याफा खरब लायना बरक चिबेर लाखे याफाले बनो को यस्टम ताबुक छादि चिनि हमजे कताल आं मुसांति निनबुं छादि नन आनि बाय थांनि साइ हिनै यासाखा ते आबनो मुइतो तंनानि बागै आनि हमजाकमानि मारि ख्लायै आं नन अयास्टमनो kanriwei riwo kanridi kanribayei norok cibai laide cengya pakharop laina belai ke hambai cini aya je borok khumni khumprang jono kaisa borok khodi video scarf note kicham khumni khumprang obo belai khe naithotok hingkai obo tini nio je alaida salo muituni mari khlai hamjakmani mari khlai kai torte o lukubus sango borok kenei kaisang mani mari khlai abono khroksate khrokcha borok kanri ruwana hingkai abo ni kanrinan bagai ang sawana ani logi sana nengthun chini je dinini jamari kotal bokuila sana nengthun ang ninbung sadi ani beskango basajak mesangti fulmoti deborma nono kaitor tei luku beskango langma tongsak ni bagai hasajla tei falakathar ni mungbai ani hamjakma yafaro tei ani baithangni hik nei ang nono ok khumni khumtrangno kanriwei ruwo kanri ridi cibai laide cengya pakharop laina dalai ke hambai kai bono ya fardi cini ang ninbung sade ani beskango basajak machang rakesh deborma nono hasajla tei kolakatharni mumbai kaitor tei lukubuskango langma tongsak ni bagai hamjakma yafaro tei ani bai thangni sai hinai ang nono okhumni khumjangno kanriwei riwo kanri miti cibai laide jengya pakharop laina dalai ke hambai gai tabuk jengchini marriage certificate borno sida ko bakari dalai hambai tabuk jengchini marriage certificate signature jengthang laina chini de kaijak mani certificate borokno issue baine kai jengo chini marriage certificate jeng signature khlaiko jeng barat kaijak laina Mani bara, ay tumani bara, kay toni yak bay sinamza, belay muy changza. Mani bara, ay tumani bara, kay tor chonggir maroge, belay muy changza. Mani bara.
야팡니 시미까이 떨래 보러너 따그 땅그이마 땅그이 파노 빅자시남카 그네 까이샹나이 마니 까이떨 정마세 그네 함장나이 떠나 까이떨 나이 마세 그네 카박사게 떠나 낭나 까이떨 마롱노 아스바이 그네 카박사게 떠나 낭나 까이떨 마롱노 아스바이 무짱마니 바라 나이통마니 바라 까이떨 정기를 마러베 belai mucangsa mucangmani bara Pastor dari Debrma DBCU di Kawasan Minister kai borok signature tambah kai ini borok cumanai sini witness ayat jadi signature tambah kusugo tongai shure tini bhanari tini sakawo Abu dia bulan borok yang hari borok bamono borok kenai suri winu kugo lobire jabe hambaire wikoro obono ya khandani seka DBCU ni pastor ngai ini ni salo kai to teo luk bus tanggo ini ni samari kita tahu zekrang borok ni kai sang kah nei haklayo dalam bago sama hai kai to pamano kini kai sakai nendirwo mucangmani bara naithongmani bara kaito ni yakbai shinaja belai mucangja mucangmani bara naithongmani bara kaito chongir maroge belai mucangja mucangmani bara ini tongkok manis kal pano borok bisa yang tu sungguh bang ko sinai Bible lo borok ya ko berana ningkon ang borok ibagai suri sanai aku ya bono sini mata pai ya pai kagos sini bagai sino jan setor ya sampai bagai ayo mucangmani bara naithongmani bara kaito ni yakbai shinamja belai mucangja mucangmani bara naithongmani bara kaitor chongir maroge belai mucangja mucangmani bara 야팡니 시미까이 떨래 보러너 따그 땅그이마 땅그이 파노 빅자시남카 그네 까이샹나이 마니 까이떨 정마세 그네 함장나이 떠나 까이떨 나이 마세 그네 카박사게 떠나 낭나 까이떨 마롱노 따스바이 그네 카박사게 떠나 낭나 까이떨 마롱노 따스바이 무짱마니 바라 나이통마니 바라 까이떨 정비를 마러게
बेलाय मोजां जा मोजां मानि बारा जगतनाय सुरै तिनी हामारि तिनी साकावक्लाय गोसोखां सांजा दिनै सुरि बिनु खुगौ लबै रोजाबो हामबाय रौै